Слава Ісусу Христу! У мене już pewno pamiętacie, raz już jem beświdował dla Radia Lemko i w którym ostatnim nagraniu przedstawiliśmy Seło Łosie. Z punktu widzenia mojego widzenia, jak ja widzę to seło, co ja robię i co się dzieje w Mejszewece w tym seli. Teraz dneska skupimy się na historii. Historii seła, którą ja przedstawił częstyni na swojej mapie. Mapa już raz była wskazywana, ale możemy dneska pizryty ją jeszcze raz, jak ona wygląda. Ale jak świt świtom, jak historia historią, tak łosiane wse się kojarzyły dla wszystkich z handlą mazią. Dneska przedstawimy handel mazi, z czym to się wiąże, z czym to się jest. I dla was dneska przedstawię wam moich dwóch sąsiadów, pana Wasyla Szlantu, mojego sąsiada z Murowanyci i pana Michała Hubiaka. Pierwsze to przedstawimy dla was wis maziarski. Jak łosiane dawniejsze to izdyly i kole to łosiane handlowale. To owozi? Owozi. Można zacząć. To wis maziarski to jest wzór węgierskiego wozu, który woził wino z Tokaj do Bicza. Ale to był kuś inny wygląd. Włosiane zabrali ten wzór, usprawnili sobie tak, jak im pasuje. Oczywiście po to, żeby było sprawnie sprzedawać i kupować mas. Tu przy wozie jest taka przerwa, na którą ładowano boczkę na tym. Każdy szczegół, który jest tutaj, jest bardzo potrzebny. Tu jest taki druk. Druk to spełniał dużo dobrej woli. Oczywiście przy ładowaniu boczek do góry na wis, przy smarowaniu wozu podwychania, a nawet gdy pojechali w drogę, trzeba było rozdzielić tych koni, bo były drugie gazdy koni, żeby się nie byli. Wis oczywiście był zawsze załadowany różnym towarem. Oczywiście taki smar jak był na żelizne koła, taki jak tutaj mamy, to było smarowidło, była oliwa do maszyn i była ropa do traktorów, jak było przychodzone do majątków. W każdym bądź razie w terenie trzeba było duże maty sprawności. Trzeba było wozom hamować, jak się jechało z góry. I taki jest tutaj druczok przy zadzi, który dotyskany był do koleseł, a zadu od smory był przycichany motuzą lub czymś, jakimś wiczką. W każdym razie, który trzymał i hamował kolesa, jak były potrzebne, żeby nie wyleciło. Dużo szczegółów o handlu może powiedzieć drugi mój sąsiad, który jeździł bardzo dużo. Tutaj Iwanko wspomniał, że od czasów historycznych włosiane handlowali. Wtedy, kiedy jeszcze były rozbiory polskie, to oczywiście nie było granic, to jechali daleko na wschód, ale i na południu. I sąsiada ojciec handlował na Madziarach albo Węgrach, jak nazywamy. Oddaję głos sąsiadowi. Tylko, że ja wtedy nie jeździł z niczym. Ale ojciec jeździł. Ojciec jeździł. To by trzeba było iść na cmencie. Ja jeździł, proszę was, w rokach 60. do 70. Ale jeździł to tylko na towaria na góralach. No ale wasz wis był taki jak tot? Nie. Tak my nie jeździli, bo Już był kiepski, tak? to już był, rozumiesz, to nie to wis to raz, a po drugiemu już mali wis gumowy, na kolesach gumowych. Prawda. A jak wyście jechali na wozie, to deste siedzieli? Mali Mykielniu też, ale... No tako jak na tak? tak? Tak, to tak. Że tu siedział Maziar? Tak, tuśmy siedzieli we dwóch. Jak trzeba było,
z mego dwóch siedzieli, a jedni to jeden, drugi dalsze na wozie. Rozmaicie. No, Jak się chciał zdrymnuty, to jeden to. No to ja tu jeździłem. Rozumiesz? Z Nowego Sancza na Łączku, na Krościeńku, na Szczałnyciu, na Ochotnyciu. Ochotnycie takie wielkie selo, 22 km ciągło. To tam išło towarów dość dużo. Kamenicie. Pies. No to do Hnyska to ja już pozabywał późno, ale na Knurów, Tamady, na Czorstyn, na to. To Hneskę, jakbyste jechali koniom, to kilko ste za jedno chodnia zrobili kilometrów. A to zależy, jakby jechał prosto, to 80. 80 km za jedno chodnia. Tak, to by zrobił. Mam tak robił. Jak już jechało do mnie na poroźnię, to tak. A jak się jeszcze torgowało, czy to nie. To i mniejsze. No to wasze konie to mocne by byli, nie? Tak. Że tylko kilometrów potrafili zrobić. No. Po otrzymaniu niepodległości Polski w 18 roku, no to już Maziary nie jeździli daleko na wschód, ani na południu do Węgier, tylko właściwie na terenie Polski. I teren Polski został teoretycznie podzielony na strefę handlu. Jedno jeździli tutaj, jak tu wspominać, sąsiad na Górali, gdzie wozili towar potrzebny tutaj. Insze jeździli koło Warszawy, wtedy jeszcze koło Lublina. Także cała Polska była podzielona, tak że jeden kupiec drugiemu nie wchodził w paradu i nie prodawał. A jeśli się tak trafiło, że przyszedł, to w majątku to dziedzic nie kupił tego towaru. Także daremnie było mu chodzić. Nazwa Maziary pochodziła od towaru, jaki wozili. Tutaj na terenie górskie, to jak nazywamy na Górali, były wozy na drewnianych osiach. I do smarowania tych wozów trzeba było mieć mas. I dlatego tych ludzi nazywali Maziarami. Na to miejsce handlowali też i Wosianie na Śląsku, wozili mas na takie żelazne to osi, oczywiście takie jak to te kolesa są. I tam w Gwary Śląskiej to smar nazywali szmyra. I tych, co wozili towar, nazywali szmyrkarze. W okolicach tego Lublina tam duże wozili smoły, to lepiku, papu i oczywiście mniejsze było, to towar dominował w tej podaży. No i tych ludzi, którzy wozili to te Wosiane, nazywali smolarzami. Także od towaru, jaki dominował do sprzedaży, był nazywany dany kupiec. Maziar, szmyrkarz, smolarz, a jeszcze może inaczej. Także jeśli chodzi o ten handel wosiański, to trwało nawet do czasu handel PRL-u. Ale już się potem zanikał z uwagi na to, że wozy były gumowe, nie trzeba było smarować na osi, były traktory, tylko paliwo można było i druga rzecz, za PRL-u prywatny handel był niewskazany. Oczywiście były spółdzielnie produkcyjne, ale były CPN, gdzie zapotrzebowały się jeszcze niektórzy handlowali, przywozili do tych spółdzielni produkcyjnych towar na smarowania uprяży dla koni. Ale to nie był taki już wielki handel. I to pomału zanikło i została tylko wspomnienia o handlu
na tym. Ale jeszcze do tego wozu bym powiedział, tu widzimy takie pałuki do góry położone. Dlaczego? Dlatego, że to wiz był wszytkiem, nie tylko do towaru, ale był i schronieniem dla tych ludzi, którzy handlowali. Oczywiście naciągali tutaj taką plandeku, która krywa, no i misia schoronity. Oczywiście tu speradu był jeszcze jeden taki wypuszczony, że na kolinach nie padał deszcz, a poza tym w tylnej części wozu było sino, był obryk dla koni, żeby nie zmokło, to musiało być kryte. Była tam, przepraszam, taka jeszcze wypuszczona kielnia się nazywała i tam się dawało sino, obryk. Nie w każdym wozie było jednakowo, ale była taka jak tutaj jest, można tutaj widzieć. To nazywano kielnią, tu był obryk, to była pasza dla koni. Ale były takie wozy, że nie miały toho, to trzymali tutaj sino i obryk tu w tylnym czasie. Który był drobniejszy maziar, no to miał plac obecny na wozie, bo nie miał boczok tylko. No bo tak jak tu, no to tak, do zadu szło 3 boczki. Tu, gdzie się ładowało, do przodu szło 1 boczka, bo tu musiał być taki kuferok, jedno drugie, się tam dawało rocznik, mydło, Szczytka do holinia, koni, czy toho szczytka, to tam szła, bo tam ішов вони. А можете вказати, де тут куферок був? А тут впереді, самі впереді. Ага. Так, то ще Зараз там, за том кельнем. так, ідло ще там теж давало до того. Также, а тут ще називало на буха, то йшло 3 бочки, ланцюжки ще розпущало, випущалося з 1 бочку, там другу, третя, 3 і 2 наверх. Także йшло 5 бочок. Tu na середину. І 3 дозаду, то 8 і 1 допереду. A jedna boczka kilka mała litrów w serii. 200 litrów. No to było już to 2 chaty, nie? А як? А тягати? A to jeden to założył boczku na wis, czy Skąd? nie było Był takiego? taki. Był taki Stokował mocny. jeden. Był. Pisał się Stefan Tyle chyba, z Stachівки. Він забив, прошу я тебе за łańcuszkę za piatę, tam z tamtej strony. No jak oddał 2, jak pustych boczku, to piszła znowu. Czyli Majszewece zrobił czasy tak ocho, bo to trzeba było się posłużyć łańcuszkami. Jest tu jeden łańcuszok, jest drugi łańcuszok i to się powoli pilnosy do Tak, chory, ale pilnosy. proszę ja cię, i do chory. Janku, to druk, prawda? To kłało się Na osi. poza luśni tu, rozumiesz? I wtedy się brało łańcuszok z jednej z toho i na kolina. I potem jak już dźwignął na druk, to wtedy się obrnął tu na na wasank, bo to wasank się nazywa. Rozumiesz? I wtedy furyk dalej. No ale To znam, bo ładował. dużo znaty sąsiada, ale powiedzcie, po co luśni są potrzebne? Ja. No to jakby nie luśni, rozumiesz, to by nie wytrzymało. No. To wasanga są підпирane luśniami. To wasanga są підпирane luśniami. No, Tu jeszcze na serwinie jeszcze łańcuszok i lamołanka tak zwana, rozumiesz? I to wszystko styskało, rozumiesz, zaszprajsowało, bo jak założył, to boczku wypuścił tu z jednej strony i z drugiej, to by to rozderło. Także No bo musiło być tych tuzi szybko. też ludzie nie znają, ni że to wiz jest derewiany i także to trzeba było wszystko posprasować, Ale wszystko tak. do kupy powiązać, żeby to się wszystko nie rozleciło. Także Jak to się było maziar wybierał, rozumiesz, to ci jeden musiał koło woza смотрити, co де brakuje, uzupełnić. No bo potem tam w terenie Tu brakuje. Nie toho. Tu było, latarka jest tu, a była tu było widro. Jest
opatka, wszystko jest. A jak reklamowali towar? Jak reklamowali? No jak śpiewali na to. No tak, jak jechał na Drymno po seli, no to kryczał. Jak? Jak jechał z Mazią, to kryczał. Mazi! A dzity z ozadu, bo się rozłazi. Taka jeszcze była rzecz, że jak jechał Maziar przez seło, to się panny barstnie szyły i trymali się za guzik, bo bude szczęścia. Tak, tak, tylko trzeba było to od tej łopatku chowaty. Bo to sobie nabujał panie, że jak łopatkę Maziarzowi weźmie, to się w tym roku wyda. No. I zabierali. To jak? To z tym musieli maty ich zapas, nie? Bo jak się Tam musiło, bo jak zawał, to już jej nie było. To doma się narobiło i się schowało panie do woza. I tak. To możecie wskazати po kolei, jak się to te czasy nazywają? Luśni, to są tu sпереду, Tak, tak? i sпереду i zozadu. To jest jedno i to samo. Tak, to jest luśni. To wasang się nazywają. Kotre to. To wasanga, to jest. To wasang. Tam zozadu kielnia, sпереду kielnia. No tu snyci, duszeń. No i szlajf. No, szlajf. Szlajf to kotre. A to To tam do to hamowania stolisek, kolesa. to hamuje kolesa. A tam z zozadu, co się precicha, to się nazywa klucz. Tak, jest klucz tutaj. Do hamowania w każdym. To klucz, a tu jest taki sznurok, że się picicha do góry i hamuje. Aha. Tu ste powiedzieli, że się sino trzymało, tak? Tak. Znowu. Możemy, a z drugiej strony inaczej wygląda? Może mogliście? Tak. To jest taka sama sytuacja, tylko nie tego druka tam, bo z tamtej strony był to druk, a tu już toho nie jest, ale tak, taka sama, podobna. A powiedz, to kilku maziariów naraz mogło i chaty? W jakich grupach podłog się jechało? Czy... Z Wosia można wyjechać i nieraz i 10 wozów, ale się potem rozjeżdżali. Do Gorlic jak dojechali, to w Gorleciach już jeden szedł w drugą stronę, drugi jechali na Grybił i Tarnył dalsze i tak dalsze. Otec jak mój handlował, to jechał do Grybowa, z Grybowa na Stróży i do Warszawy. Przez Radom. A ja jem powiadam was jeszcze źródła o... jem was źródła o to kilko maziariów i chat, a ja dumałam o tym, że kilko woził, lem na jednym wozie, czy było dwóch maziariów, czy mogło być na przykład... Przewoźnik dwóch. Albo był pomічник Tak. i gazda, albo było dwóch wspólników. Tak. To było różnie. Jak miał 2 konie sam, to ich brał syna albo kogo innego do pomocy i jechali. A jak nie miał 2 koni, no to sprychali się z sąsiadem i było 2 gazdów. To 2 zawsze musiało być, bo jak trzeba było loszyty wiz, a pity toho, to koni nie mogli być same, bo mogło się aż to stać. А повіжте, а жінки могли поїхати з мазярами чи ні? Mogli. Ale to do żynki nie jechali, byli doma, prowadzili gazdówku na miejsce. Bo przecież Wosiany oprócz toho, że handlowali, mali jeszcze pole. Trzeba było w pole zrobić. Tak kilka rodzin tu włosy nie handlowało. No i to pomagali tym robić to oczywiście za odpłatą. Takie było tutaj, bo ja znam, że za 6 rodzin, które nie handlowali, ale mali za to pracę na miejscu, że piszli tym robić czy oraty, czy zwozić sino, czy coś innego, także było. Dużo ludzi, którzy przychodzili z gór, nie mieli takiego zajęcia, to przychodzili Na ślepanki stojali.
przychodzili do Łosi Pitamy i później, że wkażemy szlabant, gdy to był to centralny plac. No ale Hołowni z tymi maziarami to było tak, że one na jar wyjeżdżali, a wertali pizną zimą, nie? Jak to Tylko, tak, tylko widzisz tak, każdy miał taką siedzibę, czy do dwory, czy tu, to jak chciał doma do żeny przyjechać, to przyjeżdżał pociągiem, a konie leżał, rozumiesz? Albo jak miał słuchu, no to ze słuchą leżał. Jak był słucha samotny, jeszcze nie żenaty, to czy syna. No ale to żena to była bez męża pół roku, nie? De facto. No, to tak. pół roku jak pił. Ja przyczyna pociąg siły do Grybowa. No ale to pewno duże żynok to banowało za swoim No mężem. tam może były takie, że jak właśnie tu sąsiad warit, że obrabiali pole, to może i tam puściok połaskotali. Nie znam jak to było. Też prawda. Ale nie trafiało się takie, że maziar wernął, a tu żena nese mu niespodzianku na rukach. Nie było takie? Ja nie pamiętam. A może Znaczy się, że maziare sąsiad starszy. mali sprawiedliwy żeny. No, Że byli wirni, nie? może i tak. Może i tak. Bo to wszystko też zależy od tego, jak daleko maziar handlował. No Jedni właśnie. handlowali bliższe, drugie dalsze, nie? Tak jak my tu na górzali, to 102 tygodni doma się. To w czasie okupacji tu ste jeździli, a tak jeździł w lubelskim tato. Tak. A ja no znam. właśnie o to chodzi, bo tylko w okupacji. To jest tylko dorywczo, bo w okupacji to wszystko się trzymali tylko blisko. Nie handlowali daleko, bo tam Niemcy jak byli, to albo z tego zarekwirowali i do Oświęcimia. To tylko tutaj, tylko w czasie okupacji, a tak to twój ojciec handlował tam w lubelskim, w Rubieszowie. No. Bo to się wszystko wiąże z tym, że jak przychodzili winy, przychodzili z miny granicy, to i trzeba było inaksze handlować, No bo to tu chodzi. zaboroniali, czyż to i na wilno było. I starano się chyba nielegalno perekraczać to hranicu też, nie? Pełno. A wy panowie, kilko ste mali roki, jak ste pierwszy raz pojechali łozą? Ja? 16. To pojechałem z bratem i ze szwagrą na Śląsk. Tam na Śląsku był taki, jak myśmy nazywali, gruby detal. Gazda brał 10 kg smaru, 10 czy 20 oliwy i do uprяży 5 litrów do smarowania uprяży. To był gruby detal, także w jednego gazdy się dużo wdorowało. W innych okolicach, tutaj bliżej Tarnowa, to brał liter najwyższy do smarowania uprяży, 2 litry oliwy, kilogram do smarowania wozył, także był detal drobny, a tam był gruby. Był i gruby detal, tam gdzie jeździli Jewusiaki z Łosi, to win załadował cały wіз towaru, przyjechał do majątku, zwalił, oczywiście dostał groszy i wertał po drugi towar i znowu zawiózł do innego majątku. Miał kilka majątków, to był gruby handel. Także cały załadunek wozu w majątku prodał. A indziej to jak było mało majątków w tych folwarkach, to więcej było na detal prodawane. A tu w górach, tutaj jeśli chodzi o górale, to tylko detali to dość drobne, ale w czasie okupacji to handel pomagał. To dla was, jako dla takiego młodego chłopczyska, to było wielkie przeżycie, tak? Żeby pojechać z Chyży daleko. To było wielka ciekawość, co to jest dalsze, bo na miejscu jak był w Seli, tylko chodził tu do szkoły, to było, jak to mówię, na miejscu, nie znał wiecza, więc chciał zwiedzić świat, ale wyjazd z tym, to Kuściok przeżywał, bo i deszcz zmoczył, i nieraz było chłodno, i zmers, i nieraz nie zawsze było na czas idło, żeby żył.
a więc nieduże chodzili maziary, to te handlary do restauracji listy, bo by wszystko proił. Bez tego tylko przybywał wecezisty na seli, w gazdę, a było to nieraz różnie z tym. Tylko śniadania i wieczeriu to robili same, ale tak to przeważnie wtedy jak było obiad, to chętni. To maziare, choć dobrzy zarabiali, to byli oszczędni, tak? No i to jest dowód na to, bo inaczej to te chaty, jakie tu mamy, nie byłyby takie, jakie były pobudowane. Gdy pójdziemy na inne sela, to takie chaty nie były skromne, albo pod jednym dachem wszystko, a włosy, mieszkalny dom osobno, stodoła z oborą osobno. Także tu było dość stowne, a jakby nie oszczędzał, to by nie było toho. A wy jak wspominacie swoje pierwsze wyjazdy Moi? maziarskim łozom? Nie bardzo dobry, bo ja się wstydzał, bo ojciec kazał kryczaty, a ja się wstydzał, mój radził po prawdzie, jak było. No ale potem jadem widział, że grozi idę Dziłkę za wami chodzą. i to wyszła taka góralka i mówi, ty młody, ty byś poszedł na księdza, a nie krzyczałbyś tu mazi. Ja mówię, pani kochana, ja bym poszedł na księdza, ale mi się spódniczki podobają. No i takie było. To ste na jedno w dorozi pereżeli, nie? Hej! A potem nie, potem się człowiek przyzwyczaić do wszystkiego. Potem, jak żem jeździł sam czy z drugim tam, to ale bez rodycza już to już. I widzisz, jak mówił, bo radził, wie pani co, jak się kiedy ożenię, a będę miał syna, jak będzie chciał pójść na księdza, to nie idzie. I spełniło się? Spełniło się. Tak jak mówił. To pamiętam jak dneska. I się sprawdzać tak. No. A to jak maziar iszał świt handlowaty, to wse zapłatu brał w groszach, czy może brał inne towary? Jakby tak na wyminu. Nie, no to nie było to. Nie było to, że No, na przykład... chyba ołez. ołez, Ołez, sino, za sino to trzeba było dać. że to jednak bliżuczo dla konia. Dla nie? koni, tak, masz rację. Ale nie było szosy takiego, że przywoził A na tak przykład to- pszenyciu do chyż, czy muku na przykład. A nie, no to było młynie. Było, bo widzisz, młyna malej, dawno, na takie pasy, wiesz. No i Kalafoniu. tak, i rozumiesz, dawał tam jeden i to mu ślizgało. I to się skarży od Łosianowej. A Łosian mówi, czekaj, ja ci dam zaraz z prybłatem. No. Zwalił mu w boczku, rozumiesz, mazy. I to zapłacisz, jak będzie dobre, jak tu przyjechał jeszcze raz. Łopaj. Mas się trzymała, nie było śliskie. Ona się trzymała. Rozumiesz, mu ciało dobre. Tak, a він potem jeszcze doma jeszcze inaczej zrobił. Nie dodawał oleju tylko na ropi, ropa chuda i trzymało. No i tam toho już odstało i od maziaria brał. Czyli maziar to był taka złota ruczka na wse, Tak, nie? tak. Musiał znać. W czasie okupacji to tutaj oczywiście były kontyngenty. Trzeba było oddawać zerno, kompery, wszystko, nawet sino i zelenu, sołomu też trzeba było oddawać. No więc, a była rodzina dość kilka dzieci, to trzeba było wyżywić. To wosiane wozili ze świta, tam gdzie po młynach prodawali oliwu,
czy kalafoniu do pasu, a dostali muku i wozili muku. Czasami do cukrowni się im udało tam prodać, to cukier przywozili. Także kasza wszystko išło, to było tam kaszu. To biedni było, bo wszystko na kontyngenty išło. No ale to w tych czasach, jak za okupacji, to i nie wolno było handlować też ropą, bo to wszystko išło na wojsko, nie? Nie wolno było, no ale wszystko išło. Išło, rozumiesz. Czyli to było wielkie zachorożenia, że zima, judni. Były jeszcze Żydy, gumachu opisał. Rozumiesz? My tu mieszkamy niedaleko na terenach roponośnych. Poza Gorleciami była tam wydobywana ropa naftowa. Tutaj teren nie był zelektryfikowany, a więc wszystko świeciły lampą naftową. Wobec tego, a naftu Niemcy nie prodawali, bo wszystko brali dla wojska na front. Więc Wysiany musieli zaradzić tomu. Co robili? Na kopalni boczku leszyli, a tam Polaki pracowali przy tych kopalniach, chociaż był policjant granatowy, ale w czarnych mundurach Niemiec pilnował, ale potrafili wkopać boczku i tam po jakiś czasie ropu laty, aż była pełna, potem drugą. Wosiany podjechali, zapłacili, ropu brali i tuśmy poszli do lisa, gdzie był potyk. Oczywiście mieliśmy boczku 500 litrową. Do niej jsme wlewali przeważnie dwie boczki, to też 400 litry, ale musiał być kus luzu, żeby było. Do góry na boczce jest zakrutka szpunt, gdzie się zakruczało, żeby wylewać czy wlewać. Tam był doprowadzony rurka i dalsze do potoku, a w potoku była zwinięto kilka kruszków i zatrzymany był potok, że było więcej wody, taka żombola była. Boczku stawiono na kamieniach, kuściach wyższe, pod boczką sme palili w lisie i na początku z tej boczki można było otrzymać 15 litrów benzyny. Benzynu to do zapalniczek, bo były zapalniczki, to można było albo lał do nafty, jak było. Potem było około 160 litrów nafty. Po nafcie była znowuż taka oliwa do smarowania maszyn. I na ostatku była tylko taka chusta masa. Tak się zdarzyło, że brat mi starszy, Iwan, ze szwagrą, tam właśnie tak palili, a mama mnie posłała, żebym zaniósł im obiad. Oczywiście i buteleczku samochodu. Ja przyszedł tam do lisa i szwagier się tam desekrutył, a brat wziął naczynia i wożku zaczął iść i ruka w powietrzu zadrżała, zatrzymała się. Obertam się, a tak jak na koniec tej studowy, z taką laską wróci, idzie Niemiec, oczywiście nagam tu na brysi, idę tu i no to Oświęcim, no to jest niemożliwe, żeby się wytłumaczyć z tego. Nic. Ale Niemiec przemówił, powiedział: Pieruna, taż tu trzeba fabryka, a wy tutaj robicie. Jak się okazało, był to Ślązak, bo dużo ze Śląska brali do wojska. I miał na karcie szkic trasu, gdzie trafić. Dobry szpicel był, że mógł szkic zrobił, żeby nam przyszedł. Ale że szwagier na Śląsku handlował, to zaraz tą trochę gwarą śląską wziął butelkę, wlał, pierwsze sam wypił, potem daje tomu Niemcowi, Niemiec wypił. O, to pomaleńkę piszła krew do ruka, już blada twar
зробила ще інша, już mi było. І я сам не знав, де ходити, чи ще рушити, чи ще сховати, oczywiście, але że był Niemiec sam, powiedział tak, скінчте то і żeby śladu nie było, wy co nie robcie tu nic. Szczęścia w nieszczęściu. To Łosiane byli takie, że przeprowadzali wtedy destylację ropy naftowej, nie? Tak, bo o to chodzi. Cały tutaj teren, czyli od Łosi i dalsze zaraz nie było elektryfikacji i nafta wtedy kosztował litr 10 zł, to było bardzo duże, chociaż 10 zł nasze też jest wartościowe. Za 10 zł prodał, no to iszą, ale o to chodzi. Żeby westy na wozie, nie w takim, tylko w tych osłonach, w nynyczach, bo to zaraz podpadał, zaraz Niemcy widzieli, i żeby przewesty. Ale przy każdym moście na Ryci stojał wartownik niemiecki i kontrolował wiz. To Łosiane robili tak, że tam, gdzie niżej można było w zimie po ledzie przesunąć wiz, kiedy piszą już na mist, a to przesunuli i tam zapriach i już pojechał dalsze. Mniejsze to brali na plecze bańkę i jako się przeszli też prodawali. To wziął 10 litrów czy kilku na plecze, prodał, to już miał z tyłku, nie? To zarobił, to już było duże. Ale to było fajnie, bo Łosiane jednak potrafili zaradzić tym problemom, które były. Ale to powiedzcie, to odkąd Łosiane wydumali to tu destylację? Oni to wydumali z siebie, czy ktoś im to powił? A kto robił samochodu? To się robił samochodu. A to już w tym czasie też robili, tak? A w czasie okupacji była, bo monopolówki to dostaliśmy na bezcukrzajne, były bezcukrzajne. Jak oddał zerno, czy kompery, czy tam inne, dostał bezcukrzajn. To było tam połotno, było żelizo, była palunka, czy ta horyłka i toho w środku mydło, nie? To jak dostał bezcukrzajn, to chciał kupić ojciec spróżynę do kultywatora, bo się złamała, to trzeba było czekać, żeby drugiego roku mati drugi, dopiero to tu jedną spróżynę kupił, nie? Ale było, nie? Dawali. Nie można było powiedzieć, że nie dawali. Niemcy płacili. Ojciec miał takiego fajnego konia, kupił w Uściu od Pejka, a krawiec z tym koniem nic że nie robił, tylko jeździł do Gorlic po połotno i tym podobnie. To był taki wysoki kasztan. Jak przyszli Niemcy, w Europie zabrali i dostali 6 stywok. Duże czy nie duże. Kupili takiego dziada, drugiego siwego, dali 1000 złotych. No ale co było zrobić? Okupant dużo nas niszczył. Także mimo wszystko ratowali się jak mogli, ale... Ale to powiedzcie jedno, bo najważniejszym człowiek nie utiachnie takiego wozu maziarskiego, czyli potrzebny był kiń, nie? Był 1 czy 2 koni, które tiakły wiz. A odkąd Łosiane to te koni brali? I hodowali tu w celi, że mali takie, czy... W celi nie hodowali, bo to było, trzeba było być rolnikom cały czas doma, żeby mati hodowlę, żeby mati młode konika. A w Łosianowie w dorożi nie wypadało, bo cały czas prawie w dorożi. Takie były jarmarki na koni dalsze. W Grybowie kurs było, bo w Gorlicach nie było. W Grybowie można było kupić. Albo dalsze jeździł, tot sąsiad jeździł i późniejsze za kinmi. Ja jeździłem, proszę wiecie, za kinmi Kielci, z Kielc jeszcze po Żętyn, bo Żętyn się nazywał 22 km za ten. No i tam się jeździło na koni. Tam było 1000 koni. Tam było sztuka konia, chłopy, bo braty. A górale było od Choroma. Jechali też za kim. Nie, ja tu wziął takiego
rozumiesz, z Łodzi, Polaka. No i taki ryzykant był. Jak przyszedł tam Michał, to tu się można zgubić. To widzisz. A ja, rozumiesz, koło смотрю, де гурали купують. Гурали стоять коло такого сивого. І двох. А хлопці так 120 кіло. І говорить один до другого. Żeby nie był siły, to by był nasz. A ja sobie tak myślę w duchu. To nie będzie wasz, będzie mój. No ale elegancko підійшов do nich. Mówię, panowie, jak kupujecie? Nie. A co, chcesz kupić młody? Bo ja byłem młody w ten czas. Mówi, nie. No to pomożecie mi co kupić od tego pana? Pomożemy. Chłop, przytrzymali, przywóz zrobili. No. Jeszcze 500 zł braci urwali chłopa. Także mają na samochód. No. Także nie można pójść. Oni są bardzo tak życzliwi ludzie. No ale to koniak jechałni, no to był pitkuty. No i często się też trafiała, że pitkowa się stratyła, nie? No. I sztołosian to dystawał i sam robił to pitkowu, czy Tak, klada nie, dystykowana? nie, rozumiesz. Zawsze się brało na zapas z domu klęci, mołotok, kliście, wszystko rajspel musiał być. Wszystko musiło być łodzi. Tak, bo nie wiadomo jak towarzysz de się odorwe. No. I trzeba było mać pojęcia, żeby się przybyty. Jeden trzymał, a drugi kuł. A koleso zapasowe to też ste wozyli na wozie? Nie. Potem jak było ale gumowe, to oponu identku nie wozili. Czyli derewiane są lepsze, bo derewiane się nie psują. No, ty z czasem. Oni rajfu zlecieć, jak się rozosłane. Tak. Ale wtedy widzisz, byli na każdym seli był kowal. To nie tak gniezdka, że kowala nie. To jak się koleso rozleciło, to można było zakupić w danym seli. Tak, zakupić czy poprawić. Tylko na takim raflaku to ciężko jest ciachati. Na gumowych leksze. Zawodujesz tylko samo towaru, ale konie nie odczuwają tego. Inaksze wiznichać to. Tak, to idzie inaczej. Ale to już przed wojną już mali takie na gumianych kolesach, nie? Nie było jeszcze? Nie było. Przed wojną? Nie było. Nie było. Jeszcze w to czas ludzie na male. A powiadali ste peredom, że ste kupowali na jarmakach koni. Po czym można było poznać, że tot kin się nadaje jak raz do maziarskiego łoza? No to trzeba było przybór dobry robić, że chodził dobry, że nogi dźwigał do góry. No, tak idzie ucha i po tym się poznaje. Kin ma kilko 140 felerów, czy Nie. kilko 77. ma felerów, to można było, bo oczywiście to musi być twardy, który wytrzymał jazdu. Jeśli chodzić, to pośladki musiały być blisko siebie, nie mogą być odległości. Rebra musiał przeważnie mieć guste. Jamka była, żeby była mała. Pід ogonem, żeby był związany. To było takie, rozumiesz, bo znam jak mnie wczoraj. Jak pójdziesz na jarmark, żeby znał. Takie abecado dla koszmarów. Tak, czoło tu głowy, żeby było szerokie, żeby nie była głowa długa. A lepszy ogier czy klacz? No słuchaj, klacz. Dla Łosiana w drogu ani jeden, ani drugi, bo w walach. Ogier nie, bo kłócał, toho nie mihe go postawić tam, gdzie wece koni, czy to. A kobyła tak samo, kłócał szczyt. A jeszcze takie zwidania.
Czy to te trasy, jak Łosiane jeździli, to звідти na сцена переходили? Так. Czy maliście te mapy? Jak to było? Та де мав мапу в голові? Їхав то їхав. То не тепер самоходом вже бжик і вже сту є, там мусить мати то. А перше як їхав кіньми, то мав час думати. I nie było takich przypadków, że ktoś przyszedł na czuży teren i nie poswarili się tak Łosiane w ten sposób? І билися ті ж. Że też były takie Та przypadki, że, били, а як? że nie przypadkowo. Було. A to jak się domowlali, żeby sobie nie wchodzić w dorogu? Każdy znał, kto kiedy Ну jechał? ні, як давав добрий товар тому гостьові, де продавав, то він від іншого не взяв. Ну і już była Wyrobił sytuacja. sobie reklamę Tak. i także nie kupował. I nie? Taki był jeden przypadek, że Telech prodawał po majątkach, a potem nie pojechał, bo czy zachworił, czy jak, w każdym razie piszli drugi na to teren. Ja tylko od Telecha beru. To my z poruczenia Telecha, a to tak, to proszę, można zwalety. Dobry, o pieniędzy. To Telech się przyjdzie i zabere pieniądze. Potem piszli do Telecha, idę woz, bo myśmy tam dali towar i toho. No to dobre, jak dostaną, dasz to pójdą i wezmą to te pieniądze. Także No razu, że w handlu było tak, że dobry towar dawał, że nie cygany, że toho. Odbiorca był wierny. Był wierny, tak. Także to opowiadali, ja toho nie znam, ale Wasyl Jewusia, który tam jeździł, miał same majątki, to dla dziedziczki kupił góralski kożuch, który kosztował 200, zrobił prezent. No to czy mógł dziedzic potem od dla kogo kupić, jak on taki był szczery i taki prezent zrobił, to była reklama, która była. No ale on zarobił tylko, że mu się wertało zrobić taki prezent. Na towary to i się вернув. To znali zainwestować w klienta. Так. Łosiany mali hołowo na karku, nie? Mają chyba. Мали. A Тепер ж не сталося. A powiedzcie, to mali takie krім того, що ми перед хвилем поїли, мали jeszcze jakieś sposoby, żeby nahłarić klienta? Już te передом тот заклик сте No to раджу. zaprezentowali. Siadało naперед bez pieniędzy. Dało się mu bez pieniędzy. Towar na kredyt, Na kredyt. jak był dobry, No. dopiero wtedy zapłacił. Jak буде dobry, to zapłacisz. Nie bude dobry, to nie zapłacisz. No i już. A traflało się tak, że nie płacili? Nie. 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 No, ale to były też takie przypadki, że jak się dawało odbiorcy, to się torchował, że towar za dorochy i czy się nie torchowali. No to różnie było. No. Różnie było. I tak było, i tak było. No. Tu jak Włosianie wyjeżdżali z Włosi, to brali w Horlicach towar na wóz, no i po drodze prodawali, a w Warszawie był na ulicy Radzymińskiej była hurtownia Borkiewicz i tam miał wszystko towar, jaki potrzebowali Włosianie i tam przychodzili i kupowali. Ale Borkiewicz był dość prawdopodobnie z rodziny wybranej, narodu wybranego, nie znam, ale prawdopodobnie. Także postarał się matej stajni i w sobotę zjeżdżali się maziary z różnych okolic do Borkiewicza. Tam miał stajniu, mógł postawić konia, byli pokoiki i tym podobnie. Także dbał o tych swoich klientów. I tam były kuchenki, można było zrobić. W sobotę pokupili towar, załadowali, przez niedzielę
переночували, а в понеділок ще ж потім роз'їжджало. Так що не мусили вертати тут до Горлиць, там була дуже велика гуртовня Боркевича на Radzimińskiej 124. No, ale też były takie inne i w Lublinie chyba też była taka hurtownia, nie? Było, W Kaliszu chyba mi się zdaje. Po większych miejscach były. A де ste najdalsze zajechali? Де ste najdalsze byli? Ja byłem rybnik na Śląsku, Racibórz, Katowice, tam po Śląsku, Cieszyn, od Cieszyna do toho, to tam byłem najdalsze. Ale to ja nie handlował, tylko że był z bratem i szwagrą tam. To tam są zwiedził, a to handlował cały czas, to znalazł. Handlował cały czas. Яр треба було обробити, сіно косити, бо треба було коровам і коням. І дуже наїздив. Як сам чоловік був. Отець вмер, от і з мамою. Не dało się. Mój ojciec właśnie tam koło Warszawy handlował i starszy brat to był zapomicznika i tam właśnie w Borkiewicza zaopatrowali się w towar i dlatego opowiadał ojciec tam, no to tylko znam, bo ja byłem za młody, to ja tam nie był. Do 70 rokach jako tako, a po 70 rokach jak się wziął mu oko возити, to mu woził 42 roki. Sąsiad siłę życia z koniami żył, nie? Tak, z koniami tak. Koni mało. Jak nie zmaział, to się mołoko wozyło. Tak, i do mołoka musi być dobry koni. Bo śniegi były, zaspy, jak skurczybyk. I morozy. No ale Już to się pozmieniało już. Teper to Kneska w Seli to mamy chyba lemzo 2 koni. to dwa, bo on to zawodą Tylko mają. zawodą. Lem zawodu. Mają zawodą. A persze w każdej chyrze Tak był pełno, koni. to musi być. Bo bez konia gazda nie pereżył. Tak. Bo chyba nie były takie włosi przypadki, żeby wołamy orały, nie? I To już była hańba. no. Był przypadek, tym kokarem, A to ja nie pamiętam. tam koło Wasyla Dudka tam był. To win toho robił korowami. To ja nie pamiętam. No, to ja znam, że to był. No. A To je- powiedzcie, a czy Maziary na przykład mali taki zwyk, że nazywali swого konia na przykład jednym imieniem? Że każdego następnego konia tak samo nazywali? Nie. Żółtoho kasztan, białego sywy, czarnego kary i takie były określenia. Albo brązowy to gniady. A to powiedzcie, była jeszcze jakaś ewidencja wozów maziarskich, kilka ich izdyło, że trzeba było, nie znam, być wpisanym, że jakiś rejestr był takich maziariów, czy... To brakuje toho, żeby było toho. Nie. Niech to napływa takiego Jest, rejestru no. ze strony państwa. Toho nie? brakuje. Gdzie jestem? A co było najcięższe w tym fachu? Ciężka pogoda, czy że wsepić niebo? Tis. Czy ste się liszali w gazdiu na nic, jak było bar studeno? No to вночі ми не їхали. От хіба домів, як часом випало, то ще їхало і ночі. Але так в терені то ні. Już ми мали так знайомих менше більше, то ще заїжджало. Tu był głos jeden, kto handlował, właśnie przeważnie na góralach, Jacko Dudra. No i potem opisał to w werszykach, to tu dolu. Duють вітри із południa, дують дель та й вночі, а сонечко теплеярне пригріватку звоче. Дують вітри, горнуть криги, дорога на цихат, а наш Вошань із боїска возочок випихат. Складать бочки на возочок та й в'йона горличі, już ładuje mas, oliwu
i śmir na fabryci. Załadował i przyjechał jeszcze za widoku i rychtuje się w dorogu do samego zwroku. Już konyki koło druhoj wozi zaprяżene, już wosiane żegnają ditoczkę i żenę. Luba żeno i wy dzieci zostanete zdrowe, a ja do rana budu dachdę koło Bobowa. Już nadchodzi trzeci dzień, jak ja wyszedł z domu, bata zima zaś się wertat i czas po niczemu. A po tyżni błysło słońce, zrobiła się chwila, już prodaję, już nalewam i ważu na kila. Poprodał wszystko towar woszan, aż wyskreptał boczkę i przyjechał do mnie. Masz, Lubożena, 2 michy muchy, a i cukru małej. A dalsze nie pamiętam. To powiedzcie, co tu mamy? Co to są za przedmioty? Tu mamy naczynia, to jedno jest to, kotrosiu tutaj było mas brana, oczywiście taka na drewnianej osi smarowatej. A tu mamy naftu, naftu dało się do lampy, żeby świeciła. A do tego naczynia braliśmy oliwu, które się smarowało maszyny takie rolnicze. To odraz, na przykład jak gazda chciał, żeby mu doraz posmaruła to osi na przykład. To maziare to robili, czy gazda sam sobie takie robił? Nie. To małe gazdowe swoje naczynia do tego. W wyjątkowym wypadku miał jakieś tam puszkę, że jak ktoś išał, nie był doma, tylko wracał z miasta, chciałbym kupić, a nie mam do czego. To wtedy czasami małe takie zapasy, ale to bardzo rzadko. Przeważnie wszystko przynosili ze sobą. A do tego, do smarowania takich osy, jak to wiz jest, to było smarowidło, oczywiście to było sztywne jak masło. Taką opatką sobie nabierał z tą zaśledziłkę i dawał toho. A teraz oczywiście tu można było brać na miriaty na litry. Takie były małe litrowe, tutaj jest tylko liok, a to nie ma naczyń. Było takie litrowy miernik, że rydkę mógł nalewać tam. Ale teraz takie huste jak smarowidło na wozie, to miał wagę sprzyżynową, tak zwany kantarok. I tym ważył, jak nałożył do czego, to ważył. To musi mieć przy sobie, bo inszej wagi to nie mógł mieć, bo się popsuła. Tylko to tu sprzyżynową i to naczynia do mierania pojemności, jeśli chodzi o rydkę, jak mas, oleju czy toho. Czasami przychodzili jak do smarowania u priaży, to przychodzili z butelką, to mał liok, nalał do butelki, albo i oleju też mógł nalać, w zależności jakich to nie każdy gazda miał takie wszystkie naczynia, ale do drewnianych woził, to miał każdy gazda. To tam, tutaj oczywiście byli w górach, bo w równinach drewniane osy woził nie było. Czym się różniło? Po co to było? Na drewnianych osiach koleso mało luz, że się przesuwało w jedną i w drugą stronę. Jak jechał, a był kamień, to się koleso przesunęło i nie wychodziło do góry. A na równinie już nie było tego potrzeba. Były takie kolesa, a to się nie przesunie, bo nie ma tylko luzu. A na drewnianych tych osiach był luz. On był potrzebny, żeby ominąć kamienia, jak były na drodze. Teraz drogę mamy bardzo dobrze zrobione, ale dawniejsze to były ciężkie czasy i nie były drogi. To była kamienia i przesuwała się. I w górach był konieczny taki wiz na drewnianych osiach.
Dobry. A powiedzcie jeszcze jedno, panie Wasylu. Wozy maziarskie to łosiane robili sami od siebie, czy też ich zamawiali? Był taki staroby. To już włosy był jeden taki, dwóch było fachowców, którzy robili. Bo to wasangę to trzeba było naprawdę mać, bo tu jest niżej, wyższe i kuszczok niżej. Także to jest górna krawędź, to ta jest taka jakby ukośna, tylko z dołu jest równo. Wiz był wzięty z tamtych wozów, tych węgierskich, ale one były zupełnie inne. Ale duże podobieństwo zostało. Łosiane sobie zrobili, bo nie mieli tych przestrzeni pustoj do toho, tylko ciwym, ale te wasangi były kuszczok inaksze, ale duże podobieństwo. Czyli sprowadzacie generalnie do toho, że maziarski wiz jest ewenementem na ciło skalę światową, że nigdy więcej się takoho nie znajdzie pewnie. Nie znajdę się, bo nie było potrzeby. Mówię, na Węgrach były, ale podobno. Luźni były kuszczogińsze i tak dalej. Tutaj wszystko było zmodernizowane. Z tamtego wozu zmodernizowane. Dobry, a może wy perejte tam i byste powile czym siariżnyt tamto, bo tamto odwis jest nowszy, tak? Tamto I jest koles czy win siariżnyt da czym, czy nie? tylko kolesami. Aha, lem kolesami. Tak, bo tamto są gumowe, które już późniejsze były, a to tylko ma sztywne, tak zwany rafiak, a tamto gumowe. Możemy tam perejty, możemy tam posмотреть. Na górę i to jest dobre. Tak. Tylko toho nie ma tu, które było wysunięte bardzo do periodu. No. I to można... Taki daszok był, tak? Słucham? Taki jeszcze daszok, tak było zaciągnięty, tak? Tot pałuk był w ten sposób tu aż wysunięty, tak, że Że kolina... choronił przed sącią, tak? Tak, choronił tutaj, że sitył tutaj mu nie lało. I po drodze taką babku wzięty, żeby po kolinach i nie lało. A co na tych boczkach napisane? To Ja po nie austriackie, po niemieckie? Ja nie wyjdę, ja ty nie przeczytam. Tu czytasz to na boczkach, bo ja Panie słaby... Michale, śmiło. Nie znam co tam, Janko przeczytam. Kraft to swoje Instalitriu, Wehrmacht. Kraftstoff, Feuer, Gefahrlich, Wehrmacht. Tak, to jest po niemiecku. 1943 rok. Przez beczka pana Piotrasza. Beczka, która by dużo mi humował powisty, ale na moja języka to nie żadne powist. Tak. I tu możemy ujrzeć, jak to ta boczka była przywieszona, tak? No. A tu jeszcze, a propos toho wozu, jest jeszcze na nim tu wybyta data, 1945. I wse datu wy były, ale w tym miejscu? Znaczy był tam kołań. Tak, to były raz, tu było dwóch stolariów, Tadek. Myron i potem był ten Antek, Chowanec. Chowanec. Wiesz, co mi robił to wasangę, a w Europie były kowale, które znali dobre kuty wozy. No też to tak też starano się tak zrobić takie harne ornamenty, nie tak przykładowo jak tu kuto, nie znam czy tu widno, takie są Tak. gwiazdki takie, nie znam jak to Pri powiedzieć, okutjach wozu oni wybywali mali młotko, tak i zrobili wzory różne albo toho tak też to sluni tak wygląda to Tak. nie? bohato. Nie? I to jak maziar musiał jechać, to też na wozie trzymał sobie porядок, nie? Żeby to też o nim świadczyć, nie? Trzeba było harnie byty wbranym, nie? Nie, harny nie miał, tylko musiał mać to, żeby czysto dobry, często rukami wyterty, na to, że jak nalewał coś, to i oliwa piszła na rukę. Trzeba było mać szmatu, żeby wyterty po tym rukę, nie? A to powiedzcie, a to łosian jak się wberał do tego handlu, to winy jakoś inaczej był zebrany jak Nychneska, czy jak to było? Przeważnie było Skiernia
buty solowamy, czyli skierni toho wysokie, rajtko, nie? I dopiero marynarka, ale marynarka była. Przeważnie były to aksamitowa, no, Hadłabne? materiał. A hadłab? No hałeci? Na hawecie, ale materiał na hawecie to była. Połotne jakieś. Tak. Sztruks. No, potem przejdziemy. Także, ale rajtkę do skierni. A to sąsiad, co to jest? To jest już to można było i samemu robić, ale przeważnie kupowali, bo o to chodzi. Może być trzcinka ciwa ze struchana do góry, a można było tylko mać rękojeść i tutaj dryt stalowy, który się uchynał dobry, nie? Albo była ze trzcinki. Osiane małej kruczenie. Ze trzcinki były, albo a to już jest nowsze. A to tak już. A starsze było trzcinka A przeważnie. to bez toho Maziar pojechał czy nie pojechał? To było obowiązkowe? Nie, to musiał mać. Być to była dowód osobisty, jak iszło. Tylko to za długie. To za długie jest. Ale jak piszą na sewo, przypuśćmy, hľadał noclegu, to nie piszą bez toho. Przyjeżdżam z smaramy i może dasz to potrzeba, a jak powił, że nie, a ja bym chciał, może by było de postawić konia na nic. To był świadok dla niego, być. Bez bycia nie wyszło się nigdy. Jak piszą bez bycia, to bernął bez niczego. Być był bardzo ważny nie na koni, ale to potem, jak gdziekolwiek piszą to z bycią, oczywiście to był jak gdyby świadok, nie reklamował. Jako dowód osobisty. Tak, dowód osobistych to ja jestem. To bardzo, bardzo ważne. Taki przypadek był, że byłem w Łodzi i tam był mój szwagier drugi, Wasyl Wusiak. Takie seło wielkie było Bąków. I powiada, ty zawsze idziesz za nyczlichą, ja skoczył. Piszą jeden, drugi, trzeci, czwarty dzień, weszł, nie nic. A ja mówię, sidaj, wziąłem być ze sobą. Tylko piszą, być robił reklamę, tam jakoś postawimy tego konia. No to chodziło tylko, bo maliśmy jednego, żeby postawić. A więc dokument, jak to się dzieje, jakie robi reklamy. A to powiedzcie, mało jeszcze znaczenia dla wozu maziarskiego, z jakiego było derewa, to wszystko zrobione? Tak? I jaka to derewo išło? No, musiło być w dobry czas z tynami. To nie tak jak teraz rytnut byle koń. Ale to nie znam, to brali buka, jaliciu. Na to Nie, jalecia nie. Na to Jak się jalecia dało, to to nie. jaseń. To jasne. jasne. Jak się dało, nie zawsze było tylko pod dostatkiem, ale jaseń wytrzymały był. Nie łamał się. Bóg jest toho łamliwy. Ale jeszcze Bóg oszto od ozemku, od zemli i jak już było derewo nie takie młode, to było dość silne. Podwierzch już było słabsze. Także Bóg też używany był, ale do łasanki jak dalej. Tu był Bóg siady. A do łasanki jak się dało, to jaseń. A jaki czas był dobry ta stynania dereła? Bo Stepane Michale powiedzieli, że ważny był czas. To trzeba było się znać fachowcem do tego. A to misiac, to jakiś był Tak, dobry, tak, siczem na tak, przykład? tak, tak. Ja czułam, że na chyży to wsiczny. Zimowy czas. Kiedy derewo już spoczywało. Bo to panie Michale išło o to, żeby to te soki wyszły z Właśnie, dereła na ziemię, tak. bo one išły w korienia Tak, i tak. to w tym stałburi, w tym stromie nie było soki. Soki, o to I chodzi. lekko było go zlizати. Tak? Proszę pana. To możecie nam tu wkazати to ty boczki z uzadu, bo stysia tu передом крутили в такій ложі. No ale nie prykryte. Ale tu Chocki Kierowniczka też fotografuje.
No też to. Do zadu išlo 3. Tak jak tu radio, tam jedna bude wypuszczona, jeszcze jedna do serediny. I 2 na верха, to było 5. I dwie takie boczki po bokach wystawali, tak? Jak tu tepер? Tak, tak. I wysuwało się. I tam zozadu wysiadł jeszcze, Tam 3 išli. i tu wysiadł to te bańki, tak? Tak, a tu to już czasem jedna išła doпереду, bo tu trzeba było mać takie pitruka. To tamto. Kuferok, nie kuferok, to zerno dla koni. I jeszcze. No i takie. A może te połysty, czyj to wiz? To jest wiz Newiszczyka Mitra Karła z Gorlic. To jeszcze mого ujka taką znajшов. Tu ich na zdjęciach można widzieć, tak? Może, no. Nie znam, czy jest tu. Tu. Jest? I zryjte. Na ścianie. Tylko, że ja słabo widzę pani. A, jeszcze tu temno jakoś. Właśnie. Z Romanem Reintusem. To winnia. Ujko was wczyli? Wczewnia. Wczewnia. To łyste fach pereniale od ujka czy od niania? Po jednym i po drugim. Jak my się na Wysokiej spotkali, він їхав в Юрдомів і ми їхали. Ну і споткали się там. Ну і Вуйко говорить, та дали би з тим його на віз, бо мені самому смутно. А він мав фляжку, розумієш, не мав з ким говтнути. Няня говорить, кому там подуже не лійте. A kielich to mało od musztardy. Słoik, tak? Słoiczok taki. No to tak my wypili po dorożinia wczoraj. To ujko nie mali syna, któremu by mogli przekazać to znania? Małej syna, ale syn nie to. Nie chcieli? Nie chciał. W sensie wczuł. Mazi, Kupcie mozi, gdzie chodź sosnoły na pępki, kurdziele, macice na muchy, na karaluchy, na wszystko był zdrowy. Panie, z czego to robicie? Capie, różki, kozie, nóżki, kozia, pyra, capi, kłasz, wszystko wymieszane wraz.